أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hazarat ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar hadem, onorar bái Shabbir Ahmed part 320 hán nombor part loiyóre cumar óilam. Allah gorok hás gorí añí gunágarore sóigan hoibílla, onora nekkar ókkolore sóigan fúni amol goríbilla toufik dok. Amin. Mor báin ól, goda háli ekkana tobiyote durcida nái, yíanolla buli onorar muúntu no aiyóm. Tarfore yó uggúa video añí dorhari video, boisot mara onorare publish gorí dilam. Te hósusan aziyar part yían ekkana sára onora dil dama gore lagaiyóre fúniba, dorhari part aziyar gán. Mor báin ól, goda háliya raitta lóti aziya biyanna foijjonto raitta tará fura toiyari goijjé, hone itará hoi fare Mog bagi, onora dui ek dinor agoti fúnor, Mog ókkole, Mog ókkolore córa felaiyé dé, ziín niki hátiyaror parti asé, iín bazi. Zedún Mog ókkol asé, beggún córi giyói, sirif 10% Mog táki giyói, 10% or mare onora yían hoilé yó búl noóibo, ziín niki hátiyar dóijje. Mogor tobbong edde, Mog parti, Mog bagi, dunúwa miliyóre hátiyar dóijje, itará be accíl dé. Te itará dui tin dinor agoti manúic ókkol córa felar kiyólla, tará kengóri hoi fare, ar manúic córar kiyólla, éçe bútore añárar kessú Rohingya yó hoi no fare cis yían. Añí onorare dui tin dinor agoti barbar, barbar hotá ki hoi, Mogor mane ki ziín military asé, ígine jasusi gorér military r bútore táki. Military ye hotónot, hon thaimot ki goríbo, ki no goríbo, time to time update information ókkol haré der, Mog bagire der. Ítalla Mog bagiye edduggún marati basi faijjé dé, zeéngoríyore tarátti sóng sóng on sain gurú sóng sóng no. Kiyólla tarár jasus ókkol asé military r bútore. Ei hísafe mor báin ól, ehón hálot añára ekkana sára bábi sai. 10% Mog táki giyói dé ígin ugin ziíne niki larái goríbo. Ín toratorittí toratori manúic ókkol move gorí felaiyé, taráre agori zanai diyé. Onora añára ói bade hoi fari dé, Min Aung Hlaing foijjonto dó confuse ói zargói, kiyór mamala. Edún fucá horoca gorí, edún time horoca gorí, edún army donor fore yó te sát diyan nor yíanor opposite ói zargói. Lekin mor báin ól, Moge ki goijjé cis yíanor mare, Moge fura toiyari goríyore, ziín manúic ókkolore save goran forer ínore nila felaiyé, ziín ehón filhál asé, ígin asé. Ehón goda háliya raitta military fura takot loiyóre toiyari goijjé, drone ókkolore, ar índila mane ki jet, índila mane ki plane, helicopter, iínore fura hátiyar loiyóre fura stafil gorí. Iínna lótik cúru gorédde, háliya lótik aziya foijjonto mor báin ól ehón ehón yó soler doromoro. Hoçé maredde, Maungdaw ziyán niki thana cók asé, ze thana cókore Hawar Bilor thana cók ziyán asé, ziyánor uore fura nozor Mog bagittí. Mog bagir operation foijjonto dá, tará target foijjonto dá, Rohingya, mane ziyán niki, há, giya Aliyong hoódde zaga Butidongor yían edde Maungdaw, Hawar Bil, thana cók duiyán zaga tarár óilde main target. Toi tará fura toiyari gorí, fura cókti loiyóre attack gorédde, aziya prai 6 mac foijjonto onora hoi faro. 6 mac foijjonto tura, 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 tura larái óiyil, lekin bodda larái ibá takriban mac, 1.5 mac, 2 macor bútore óiye dé. Toi thík asé, tarár fura nozor hoçé thana cókot, untí Aliyong hoódde zaga yíanot. Yárfore itará Neja Songot mara asé dé, ziín lawak ókkol asé, iínore tará agori inform goijjé, tura joldittú joldi nili zagói, añára toiyarit mara así, añára mane ki maribar time korib ói giyói, tura hóti zagói, zaá lom fore loi fila. Te tará zaá kuccú loiyóre loi baze zaiyói, tará Bangladecor ekule cylinder ói giyói, taráre ekule odode bála goríyore héstan diyé, lekin zaga yíanot mara ehón kerankal ki military bilkul nái. Military bilkul nái, ziín asé ígin oinno zagat mara héstan loiyé, oinno zagatte odode attack gorér. Moge táijje dé ki mone mone mon kala hádde, o Mog mane military to giyói, bas, Rohingya to endiyó añárar loi hono no faribó, taráre to añára hámica mane ki marat táki dé hísabe. Ehón Moge beci dhoradde haré military re. Toi Moge military re kiyólla dhorar, military re hono ekkán thíkana nái, hono ekkán tarár giya nái permanent, hono ekkán attú atta nái, tái nisottí mare, tái durottí mare, tái hawar loi mare, tái mane ki drone loi mare. E etebare ítara etodin foijjonto cómoi loiye, ítara untú information faiyé de, untú military dirar, military ókkol pura power loiyóre, takot loiyóre, hátiyar loi dirar. Yíanolla ítara manúic córa félaiye de, yían óilde mosús. Ódode military mara cúru goijjé, doromoro marer, ziín niki Hawar bilor thana cókor atorafot marer, zedún gór asé, héçe tuwai tuwai marer, mor báiyain ókkol, hodún PSC óiye de gór ókkol, manúic to no moribó, manúic to almost háli gorí di félaiye, zaga igín ehón dúwa dúwa mikká ói giyói, zendilla Gazar hálot dikór, mane ki gumsum ói giyói, zendilla mane ki thánda ói giyói, endilla hálot ói giyói. Military to mariyóre zargói. Mari zargói de eçe, Mog yó marer, Mog ókkol yó ódode drone loiyóre tarare attack gorer, ódode military r kuccú ódode bullet ókkol, Mogor drone ziín asé, iínore borabor nicana goijjé. Tarar ziín ziín niki Moge estemal gorer military re attack goríbolla buli, military r Husky re óite, jet ore óite, drone ore óite, iín ódode military r bout durot ita remote control or uore ódode iínore PSC gorer, song song gorer. Lekin ehón ehón doromoro fight soler hoçé Hawar bilot. Yíanor mazé ki buzí faillám añí? Mog córa félon, duniyar muúntu tará bála kuwalon, Rohingya loi tará loi bála kuwalon, yíanor mazé kuccú cis onora dikkó duredde midiyar mazé. Lekin iín beggún propaganda ókkol, iín koum ókkolor kuccú mane ki brain ore wash goredde Moge. Mog honódin ek noóibo de yían añára beggúne hoói fari, óito yar agotí 72 bosór foijjonto cómoi no laito, koumor mazé zibá tonzim uiththé héñtte lóti Mog iín ek ói faitto, lekin Mog iín ek noóibo, Mog iín gode háito sádde, háliga gilito sádde. Kuttar sefat beci hóraf sefat, kuttaye ekela há de, Mog iínor sefat óilde kuttar sefat. Ehón mor báiyain ókkol, ítara manúic háta félanor motolob óilde yían, tará ziyán saá yían ói no fare, military iínottú buzá zadde kiyólla thana cókor atorafot mare maredde, yían kúlasa buzá zadde ki zobordos marer. Kúlasa hotá óilde military wapes thana cókore kobza goríbo, thana cókot wapes aibó, yían clear buzá zar. Ítarare guiñt golaito saide, lekin ítarar jasus ókkol ítarare time to time update ókkol de. Zendilla añárar koumor bútore update ókkol foóñsa jasus ókkol asé, no buzó, héndilla tarar bútore yó asé. Te goda háliya onorare, yían óilde hotá eddur, ziyán ehón filhál marer, onoratte ristadar ókkol táke de óile, onora tarar loi taakid goró, hálot bilkúl eçe cúbida nái. Moge, Mogor zaga ókkolot mare, héndilla Hawar bilor zedún Mogor base ókkol asé, ar Mogor atorafo háli gór ókkol asé, bacá loi bainné de, héndilla zukuri ókkol bainné de, iínore target gorer, nicana gorer. Yían kúlasa buzá zadde ki military wapes aibó de yían. Military zodi agar aiccé de óile hámaka Aliyongot mare gulibó, héçe yó maribó. Yían guarantee. Foilláttu boro dui guna hátiyar ainné de yían buzá zar military ye kiyólla fura fail goríyore maredde yíanot mare ót gorí fara zar. Kuccú báiyain de binna report diyé de hísabe. Toi mor báiyain ókkol, héndilla ar uggúa bái goda háliya Iliyas hoódde uggúa mane ki mazi. Bái uare RSO ot mare, meeting ot mare dhakaiye, meeting ot mare attend no. Goda háliya onorare part ziyánot hoiyí, yíanot mare añí kúla no hoói, kiyólla information no fai de hísabe. Toi bái ibare RSO ot mare, RSO r mane ziín niki guide gorer Kokolinga tara dhakaiyíl bore. Bái iba no za, no za de yíanolla bái ibare mari fela giya giyé de. Toi buzá zadde mor báiyain ókkol, RSO ye manúic ókkolore kengóri marer. RSO ye aziya yó uggúa báiyore héndilla zorgara di félaiye, holla alok gorí félaiye. Ziín video onora saiba óile onora añáre personal ot mare zogazog goríba, añí onorare personal ot diyum. Bolke añí group ot zai dide óile group ot dókkora háñza félaibo WhatsApp or torfótti. Ei hísabe ehón ziín kún háraf ókkol aiyér beggún violence or bútore ar beggún guideline or hélaf or bútore. Yíanolla añí onorare ei cis igín bilkúl pec no gorí di. Toi héndilla RSO ye areggúa fua, ebbere gura fua, 12, 14, 15 bosóijja fua. Héndilla dóriyore loi zaiyóre aijjó foijjonto uddúa fua ibar family ye hóbor no far. Toi mor báiyain ókkol, yar agotí tara héndilla kuccú kuccú fuain ókkol kidnapping goijjé, héndilla thiañ fuicá mager. Ar zaratte asé tara dar udar goríyore diyé, héndilla fuaindóre eri diyé, zara di no fare tarare eri no de, asé né nai yían bafma foijjonto dó hoi no fare. Kiyólla ehón RSO ye ekkána sára thánda óiye kemot mare, ki karone? RSO re zehón bodnam ói giyói duniyar kuna kuna mare, RSO re zehón pressure der Bangladecor sorkar óite, Bárot óite, RSO ehón mane ki thánda ói giyói, manúic bilkúl no dórer. Lekin yían koumottú buzán foribó, kemot mare asé de beggúnottú, ítara ekkána sára dóijja dóijje de, onora yíanor mare bilkúl biccác no goríba. Onora continue horotal gorát táiba ítarar opposite. Ítarar zoriya aziya añárar uore zeduggún musibot, bola musibot aiccé, beggúnor zimmadar óiye de RSO. Tonzim ibá Rohingyar tarikot mare ze tarikot lóti uiththé, hé tarikot lóti Rohingyar zina háram ói giyói. Rohingya asani moot no fa, Rohingya asani zindigi guzara gorí no fare. Rohingyar moot ókkol hoindala gorí óso, kengóri asani moot der né, naki hoindala zolilor moot ókkol der, toklifor moot ókkol der. E tonzim ibá uiththé lóti mor báiyain ókkol. Tonzim ibá ehón ekkána sára koumor muúntu dóijja dóijje zene, zene mane ki tara kuccú no gorer, tara cis yíanore piyok gorí fela billa nozoriyatot. Lekin ítara dóijja dóijje de yían kiyal goríba, hítarar manúic zagat zagat mara asé, kemot mare. Lekin ítarar sáte yó de mamala óibo, zalim ókkolore Allah pake honó halotor mazé boc no goríbo. Goda háli ei kuccí Rohingyar fuainde military ókkole maijjé de hodún, gór hodún, zoledde gór hodúnore, Mogor hodún háli gór, bodda bodda gór ókkolot goli bade Butidongor ikká, Maungdor ikká, híkka mani tará video gorer. Óito fare ítarare Mog bagiye video gorabar. Óito fare uniform Rohingyare mani ki tura añárar kobzat mara asó, turare añára eri di felaiyum, tura zagi fariba apuna familir hase. Turattí mani ki añára hoidé yián goram foribo. Héndilla tabbol óiyere, noóile onora só video igan nilaibar agotí Mog ókkole ho rohomor mamala ókkol goijjé. Héndilla mamala ókkol goijjé, ziín niki Rohingyar maaindore kulot loi ba, mani ki gaththí fuñza ókkol dóriyore bará dedde, modot goredde, maila fuain army óite, morotfuain army óite, Mog ókkolor, iín onora deikkó. Lekin armyr fucák kiyólla use goijjé, añára loi Rohingya loi bála, ohóde sá ziín niki Rohingyar fuain ókkolore dóriyore ohóde Mog bagiye ohóde, mani ki military ohóde añárar gór ókkol zola der. Yiánore declare goittó sádde. Bála bála añárar siyasotdar ókkole uddá no buzé mor báiyain ól. Mor báiyain ól, dini hotá fúnon, hoón, yián beci boro hotá no. Amol goron yián beci boro hotá, yián bahaduri hotá mor báiyain ól. Yá yó siyasot goron hoódde yián beci bodda hotá no. Siyasotore buzí faron beci boro hotá, ó báiyain ól. Ehón kuccu kuccu báiyainde voice ekkán zodi laimmé de óile yáto group ot ók, yáto hone zagat ók, yíanore hátti boro hone agotí tuli diyún YouTube ot mare maincóre keéngorí fúnaiyún view lla buri kuccu subscriber lla buri ore. Zedún media báiyain ól asó, onorar loi honó ducmoni nái, ó báiyain ól, onorare sirif Allar waste hoiddí. Agó tuñí zodi foicálla zodi social mediar uore zodi aiccó de óile tuñí aziya tarík loi touba gorí félo. Tuñí honódin kamiyabi hásil gorí no faribá, number one. Dui lombor ammare, tuñí zodi agó subscribe beci óibilla zodi agó zodi social mediar uore aiccó de óile tuñí honódin ki no faibá, kamiyabi no faibá. Subscribe tuáñr uore beci no óibo. Number tin, tin lombor mare view beci faibilla buli tuñí zodi agor zodi platform iban mare aiccó de óile, YouTube ot oinno oinno zagat mare mehénnot goró de óile, lekin tuñí, lekin bilkul view no faibá, yián mare tuñí bolke aró bodnami óibo, tuáñr aró mane ki, yián mare tuáñre nofrot gorí aibo. Yiánolla tuñí sirif goró, komolla goró, Allalla goró, komolla goró, Allar waste goró. Ziyán hók, yiánore tuñí komor muúntu pec goró. Kuccu kuccu báiyainde furasta voice no fúni bade durot edit goríyore tuli di fela. Zendilla añára nize bade fúniyore onorare fúna bái. Ziínot mare mane ki golti asé, iínore añára haçi félai. Héndilla onora furasta fúno. Bái uggúaye hotékkan hoiyé, bái íbar hákikot tuñí ki sino, tuñí há durot loi motor YouTube ot mare kuccu subscribe, kuccu fuicá, kuccu view lla zodi goijjó de óile, tuñí honó halotot mare torki ói no faribá. Aññí noiya noiya mediar ot mare aiccí de boktot mare, boro boro media ókkolore aññí thóngso goijjí, hone ki añáre mane ki no gore, help no gore, modot no gore. Sirif lekin aññí Allar waste ki goijjí, fight ibá nizor fight nizottú kucíc goram goijjí, hókkor uore aññí mane ki hókkor fal loiyore mehénnot goijjí, alhamdulillah, Allaye aziya 96 házar foijjonto takriban lak furaibo goi onorar muhábbot. Kiyólla tuáñr bútore zodi saccai zodi táke de óile tuáñre kome muhábbot goríbo, Allah nize tuáñre ki goríbo, yián mare modot goríbo. Tuáñr bútore saccai zodi nái, ar zedún báiyainde channel ókkol kúaiyé añárar komor bútore, bicécca face sára, without face ot mare ar zonor voice or uore ki gorédde, video banadde. Voice eginor hákikot íba nize hákikot no fúne buzá zadde. Kiyólla ecók voice ókkol aiyé de ziínot mare komor beci luksán ókkol dahá zar. Ar kuccu kuccu báiyainde furan furan halor video ókkol 2017, 16, 18, 19 or video ókkol aníyore der. Toi ze zetokkonor mare video íba faiba ítalla noiya ói zagói. Iín yó buzán foribó. Onora goró mediar mare, onorar nani báiyain dorkar añárattí. Kiyólla cób musibot asé, biyaram wagera asé, ei hísafe uggúa báiye tuli no faile ar uggúa báiye tulo. Há bono, sóiyi gan, sóiyi media bono. Hók gan hoiya bono. Golti gan no. Só aññí mehénnot goitté, goitté, goitté hók ganor uore. Tuñí aziya tarík loi demakottí nila félo. Fuicálla zodi tuñí mediar ot mare aiccó, yáto tuñí view lla, yáto subscriber lla, tuñí likí lakó, habos táke de óile tuñí honódin kamiyabi ói no faribá. Tuñí ar zonoré copy gorí no faribá, tuáñre talent ziyán diyé yián tuñí estemal goró, sirif komor mofatolla Allaré razi goríbar niyote goró. Yiánor mare tuáñlla háir asé, borkot asé. Yián hoito mone hoór mor báiyain ól. Toi ehón filhal Arkanot mare asé de Rohingya ókkol, dhorot mare asé de yián hóbor hoór. Ar Bangladecot mare kuccu Rohingya ehón ekkán asára cántit mare asé. Ar sóre pecor donor zoriya. Yar fore mor báiyain ól Bangladecot mare zedún báiyain asó tuáñra yián no taribá de ki, RSO boi táke, RSO ekkán asára dóijja dóijja de taré siber de yiánolla buriyóre. Aró beca beci RSO r report ókkol añár hañsé asé, RSO ye hodún crime ókkol goijjé de, iín beggún onoráre incállah time or uore aññí beggún deháiyum. Te Allah taala, Allah taala añáráre sóiyi buzí sóiyi amol goríbolla toufik douk, mor báiyain ól. Yián mare ahérit mare aññí uggúa video show gorí, onorá video gín saiba. Ar video gín mare aññí nombor yó diyum, ze báiyaindótte zodi modot goittó mone hoór, modot goríba, kuccu alem ókkole añáre dorhás goijjé, 5 dinor hátile onoráre pec goríyum, ze báiyattú dito mone hoó, hé mane ki báiyaindóre onorá dan sodka goríba, ki ki lage de iín video mare tará clear hoiyé. Allah gorá añáráre sóiyi buzíbolla toufik douk, Ar kessú Gazar hálot onoráre war or update kessú onoráre next part ot maró hoiyum incállah, part yián lamba ói zaibo noile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onorár bái Shobbir Ahmed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, yián óilde hefzohana, ziyán tahfizhana. Toi fuainde duijja cómor mazé sáde cómiya giya sáde fara fúna diye. Pura hásot diye. واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما Janab Moulana Shobbir Ahmed sáb, Australia, hafizahullah wa ra'ah, onoré yar age madrasa ziyán hoó giyé, Jamia Islamia Morkazut Taqwa, yián, yián hefzohana ya. Te hefzohana mazé fuain sáin forafori gorí diyé, te hefzohanar kessú takaza zorurot, onoré añára fec gorí diyé. Toi fuain sáin gorom loi beci duk far. Toi eçé sular nai, beteri nai, fen nai, gorom beci foijje, terfalor gorom, roidor gorom beci óiye. Biyaram loi fuain dase beci duk faite sar, hétolla one zodi madrasar kessú takaza, sular, beteri, fen, iín zodi zorurot fura gorí di faille beci behétor óibo. Ar hefzohana gán dase bái, bera sodor bodor ói giyé goi, terfalor bera, bade saimor dase bera. Toi yiánore zodi one ekka tun tun diyóre cúndor gorí bañdí di faille beci meherbani óibo. Ar añára iínor dase ejazot to añára sorkaror torfóttu faiyí, one zodi gorí di faille incállah aijjó razi bol mufti óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián ókkol dase ódde Jamia Islamia Morkazut Taqwar dase rum, Ustad Moulana Shakil sábor rum. Yián ókkol fuainde forafori gorí diya, to fuain kacce ni to boi no fare diya. To yián mazé gorom ola buli bata di no fare de, fitar loi loi, boi aká khai gorí diya, beci duk far. Te to añára tun beca beci takaza ókkol zorurot ókkol asé madrasar. Janab mastor Imam Hussain báiyor hoi diyé Australiar mazé. Allah taala onor hayatot sehetot borkot douk. To yiánor mazé asé onek kessú añárar takaza, gór gán bañdá forer, bade kessú sular, beteri, fen, fuaindor takaza zorurot fura gorí di faille, incállah Allah kiyamotor maçe onor zorurot fura gorí dibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tazimor hóbor de, kana bil lisan, au bil janan, au bil arkan. Yián zubanor zoriya ói fare, kolbor zoriya ói fare, arkanor zoriya ói fare. Madrasa Jamia Islamia Morkazut Taqwar ekkan rum, yiánor mazé Moulana Abdur Rahman sáb, mufti sáb, hafez sáb, ekkan fonna forar rum. To yiánor mazé añárattú madrasar kessú takaza zorurot asé. Fuainde kitab nai, kitab, duizon tinzon miliyóre kitab loiyóre fonna foredde, kitabor takaza. Ar dase gorom loi beca beci duk far fuainde, sular beteri fen iín nai, ekka sular beteri fen iínot buli di faille beci faida óibo. Ar añárattú kamra yián dase moromot goronor kabil óiye, bañdonor kabil óiye. Añára sorkarottu ejazot faiyí. E rum mano zodi añára onor bañdí di faro de gile, incállah aijjó razi faiba. Kiyamotor maçor mazé onor zorurot Allah taala fura gorí dibo. Añárar bái mastor Imam Hussain sábor hoóidde, onek gorí meherbani gorí kiya gorí faille behétor óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Janab Moulana Shobbir Ahmed sáb, Australia, hafizahullah wa ra'ah. Toi Allah cúkuriya, alhamdulillah, kemp 19, bolok 2, rifujir mazé añára ekkán madrasa goijjí 2017 mazé. Toi madrasa hán aijja 2024 foijjonto forafori gorí soliyóre aiccé. Toi ehón de asé añára 20 ustad loi, 500 fuain loi, Allah dile taalim taallum soli aiyér. Toi yián ekkán de asé uggwá ustad, Janab Moulana Khairul Amin sábor kamera ya, hújara. Toi yiánor mazé de asé honna forafori asé ya. Toi fuain sáin de asé kessú zorurot loiyóre beca beci duk far. Tar sular nai, beteri nai, fen nai, fuainde gorom ma beci duk far. Toi de asé kitab nai, duizon mili, tinzon mili, sairzon mili uggwá duwá kitab loiye, kitab nai. Toi one zodi añárar kessú madrasar takaza zorurot fura gorí di faille, incállah aijjó razi mor mustahik óiba. Acá gorí de one de asé, añárar de asé, e BDB gan faiyóre one añárar loi kessú mati aiba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Janab Moulana Shobbir Ahmed sáb, Australia, hafizahullah wa ra'ah. Toi añárar madrasa yián Jamia Islamia Morkazut Taqwa, kemp 19, bolok 2 or mazé. Toi madrasa 2017 mazé cúru óiye, añára kempot aiyóre ehón foijjonto forafori soli aiyér 2024 foijjonto. Aijja de asé Marcor 13 tarík. Toi yián ekkán ustad Moulana Faisal Amin sábor kamera ya. Toi yiánor mazé fonna soler. Toi yiánor kessú takaza zorurot kessú asé, onore fec gorí di diya. Te añárar kamera yiánor mazé sular nai, beteri nai, fen nai, tinor kessú takaza asé. Ar fuain sáinde kitab no far foribolla. 500 foijjonto fuain asé, kitab nai, kitab kom. Duizon mili, tinzon mili kitab ókkol saá diya. Hé hísabe kissú kitabor zorurot, silvar fenor zorurot, ín zodi fura gorí faille, incállah aijjó azimot asé, mustahik óibo. Assalamu alaikum. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jonab Moulana Shobbir Ahmod sáb, Australia, hafizahullahu wa ra'a. Añí kissú ek hoda modorasar takaza loi, zorurot loi onor sámne házir óiyi. Aijja Mer 13 tarík, 5 mac, 2024. Toi añára 2017 mazé kempor mazé aiyóre ek hoda modorasa goijjí, modorasa kemp 19, bolok B8 or mazé. Toi ustad asé 20 zon, e lainor mazé boiccé de ín de asé añárar ustad ókkol beggún. E lainor mazé zibá boiccé ín modorasar ustad ókkol 20 zon foijjonto asé. Toi Cékul Hadis ókkol, mutabahir alem ókkol, ouliya ókkol, atkiya ókkol, añárar modorasar mazé asé Allah dile. Toi ín one bidiyur mazé dekóra. Fuain asé 500, one bidiyur mazé dekí baiya. Toi modorasa anda asé, añára forafori cúru goijjí e bosór. Cúru goijjí, mogor añárattú kissú takaza, kissú zorurot añárattú asé, añárattú mogor ín fura noór. Ekkán takaza óilde añárattú modorasar tolot tongká nái, honó zagar mazé sófir nái, hétolla añára tolot tongká loi beca beci baza, beca beci tongi. Ar ekkán takaza óilde añárattú kitab nái, age accíl de kitab 10 zonor, 20 zonor, 15 zonor, ehón ek jomator mazé 50, 60 zon, 70 zon óiye, hé hísabe kitabe nokular. Yar bade edara ókkol hom ói giyé goi, sairgán fañsgán edara asé, ín morom báñgi giyé goi, zori giyé goi, híinot diyan tinan bañdá forer. Yar bade gorom beca beci kempor mazé, sular, roidor gorom, maincór gorom, terbalor gorom, beca beci gorom fori giyé goi, sular adde betiri fenor de asé zorurot foijjé. Toi kitabor takaza, ede asé sular betiri inor takaza, tolobor takaza, bout dhoilla takaza ókkol añárattú pec aiccé, fuainde beca beci duk far, táito zaga nofar, ede asé, goromot duk far, foitto kitab nofar. Toi one Mufakkirul Islam, alhamdulillah, beca beci one khairiya ókkol goré de hóbor asé, dinor kiyal goré de hóbor asé, hé hóbor faiyóre de asé, añárar modorasar de asé, forinna maille ustad ókkole ekkán bidibi onor hañsé zir, añí kissú takaza ókkol onor pec goijjí. E takaza gín one zodi fura goródde óite gile, zorurottún fura goródde óile ekkán dinor modot óibo, dinor modot goródde óile Allaye onor kiyamotor maçe modot goríbo. Incállah, bidibi gán fai one kissú tobasul goríbo buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.